Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Алейкум ассалам ва рахматуллахи ва баракатух. Маршалла. Аллахьера салам-маршалла хуьлда. Марша догӀу. Дала мукъалахь тахана дарс ду вай сектанашца лаьцна. Церан болуш болу кхетам буьйцуш дарс ду вай, юха хаварич бу вай буьйцуш. Тахана тоуьйтур ду вай хавариджех лаьцна дийцар. Дала мукъалахь, тӀаккха кхин йолу секта хьаоьцур ю вай, тӀейогӀуш йолу секта изучать йийр ю вай, царах лаьцна дуьйцур ду вай. Иншааллах, Аллахь пурба лахь. ДоӀа дина дӀадолийр ду вай вешан дарс, делахь тревога ю шуна, тӀеетта волавелчахь, мелла къайладовла дезар ду шуна тхан. Пока тревога ю, иштта хьал ду. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Цул тӀаьхьа Дала мукъалахь тахана сектах лаьцна дуьйцуш долу дарс ду вай. Вай ма-аллара хьалха, ахьлу сунна бохуш болу нийсачу новкъа тӀера нах бовзар дийцира вай доцца дийцча хьалхарчу дарсехь. Иштта тӀейогӀуш йолу урокаш, дарснаш хир ду вай, хьехар хир ду вай, сектанашах лаьцна дуьйцуш, хӀунда дуьйцуш ду аьлча, хьуна иза бакъдерг довза деза, цул тӀаьхьа харцдерг довза деза хьуна, и харц долчух ларвалархьама, оцу харцонна тӀехь болуш болчу наха дина дерг ахьа ца дойла, ца дойлахьама, цундела оьшуш ду хьуна иза довза ду. И сектанаш йовзар Къуръан чуьра хьаэцна ду элира кхой иза. Суратул Фатихьа чохь ду иза, ахьа доьшуш долу ламаз бисмалла, «Ихдина сиратал мустакъим» аьлчахьа, Везан Дела, нисде ахьа тхо нийсачу новкъа тӀехӀоттуш верг, Аллахь-кх Ал-ХӀади волуш волу, цуьнга доьхуш ду адамо, хӀора дийнахь кӀезиг делахь а доьху, 17-за доьхуш ду, минимально доьху хьуна. ТӀаккха максимально суннаташкахь доьхуш ду, нисде ахьа тхо нийсачу новкъа тӀе, ахьа ниӀмат делла болчу нехан, пайхамарша, пайхамаршин некъа тӀе гӀиттина дӀабахана болу асхьабаши, иштта церан некъа тӀе нисде ахьа бохуш доьхуш ду. Юха цул тӀаьхьа доьху, айхьа доьху ахьа Аллахьига, диц дан ца деза ахьа доьхуш дерг хӀун ду. Ахьа Аллахьига доьху, «ГӀойрил магӀдуби Ӏалайхим», ма де ахьа тхо бохуш Аллахьига доьху ахьа, жуьгтийн новкъах, я дуьйхьу мурджиъийн новкъах, хууш лаьтташехь шайна тӀаьхьа ца гӀуттуш. Хууш лаьтташехь дан ца деш дуьйхьу. Мурджиъаша, мурджиа бохуш волу секта ю-кх дуьйхьу, уьш хьанах тера бу? ТӀаккха хьалхале Ӏеламнаха ма-аллара дуьйхьу, табиӀинша, табиӀ табиӀинша цара аьлла, уьш ша жуьгтих тера бу аьлла и нах. Ӏилма а долуш Ӏамал ца еш берш. Ӏилма а долуш Ӏамал ца еш берш. ТӀаккха, «валаддаллин» муьлш бу аьлча, «гӀойрил магӀдуби Ӏалайхим» бохуш берш, уьш жуьгти бу аьлла, царах тера берш муьлш бу, Ӏилма а долуш Ӏамал ца еш берш бу, жуьгтих тера берш. ТӀаккха жуьгтих тера боцуш хӀинца кхин берш муьлш бу, «валаддаллин» аьлча, жӀаран Ӏибадат деш берш, царах тера берш. Царах тера берш муьлш бу аьлча, дера бу, шайна ца гӀоьннарг лелош, шайна ца гӀоьннарг деш, шайга Ӏилма а доццушехь, Ӏамал яр хьокъехь лаьцна, и муха еза а ца хууш, маца еза а ца хууш, хьаьнца еза а ца хууш дуьйхьу хьуна, и хуьлийла политический вопрос, и хуьлийла Ӏибадат вопрос, и хуьлийла идеологический вопрос, масалан, иштта лардала деза вай цхьа, дуккха вай коьллаш ца текхархьама, вай дин чӀогӀа хаза ду, чӀогӀа цӀена ду вай дин. Баракаллаху фикум, цундела айхьа деш долчу доӀана кхета, Фатихьат чохь доӀа ду-кх ахь тӀаьххьара деш дерг дуьйхьу хьуна. ТӀаккха и сектанаш хьо ларлуш ца хилчахь, цкъа хьуна йовза еза уьш, тӀаккха бен ларлур вац хьо. ТӀаккха хьуна цкъа хьалха нийса некъ бовза беза, тӀаккха оцу нийса некъ бевзанчул тӀаьхьа хьайн нийса некъ ларбархьама харц некъ бовза беза бохург ду вай иза. ТӀаккха хӀинца тахана секта ю вай, суфрия олу цхьаболчара цунах, ал-сифрия олу цхьаболчара цунах. Аксару наси сабабу тасмия, хӀунда аьлла цара суфрия аьлла я сифрия аьлла, хӀунда аьлла цара боху. Аксару наси янтикъуна суфрия олу боху дукхахболчара цунах. Би дамми сади, дамма, дамма бохург ду, ударение у ю-кх бац я садан тӀехь. Ва къад ихталафа ахлул Ӏилми би сабаби тасмиятихим би суфрия. Суфрия алар хьокъехь лаьцна Ӏеламнахана юкъахь разногласие яьлла боху. Цхьаболчара аьлла кхунна боху, суфрия буй уьш, лианнахум атбаъ Ӏабдулла бин Суффар бохучунна ас-СаӀди. Ӏабдулла бин Суффар ас-СаӀди. Ахьадул джамаӀати аллазина кану маӀа НафиӀ бин Азракъ. Нафи бин Азракъ бохуш стаг вара-кх, йийцира-кх шуьга тоба, Азарикъа бохуш волуш волу, цуьнан тоба хилла, цуьнан тӀаьхьахӀоьттина волуш волу стаг ву хӀара бохуш, хӀара хавариджех, цундела суфрия аьлла царах. توجه من مكة, Маккера, مفارقة, дӀакъаьсташ. ХӀун го вайна хӀинца оцу хавариджаша лелош дерг? Даим дӀакъаьсташ бу уьш. Стенах дӀакъаьсташ? Ахьлу сунна вал жамаӀах дӀакъаьсташ бу-кх уьш дуьйхьа. Ахьлу сунна вал жамаӀах дӀакъаьсташ бу уьш. Ни соьх, ни хьоьх, ни хьенех, минех, пайхамарий, Къуръан, пайхамарс бохучухий, асхьабаш бохучухий дӀакъаьсташ берш, царах олуш ду иза, уггаре хьалха хаваридж. ТӀаккха йош дӀакъаьсташ бу. Ӏабдулла бин Зубайр, цундела хӀораммо ша-ша низам терзан тӀе вила веза, шен кхетам, ша лелар дуьйхьа, ша муьлха агӀо лаьцна дуьйхьа. Ша хавариджех вуй ваций хьажа веза. ТӀаккха сектантех вуй ваций бохург ду-кх вай иза. ТӀаккха مفارقة, Ӏабдулла бин Зубайра дӀакъаьсташ дуьйхьа, Меккехь волуш волчу, Дела реза хуьлда цунна, إلى بصرة вахана хилла-кх иза. Кхин хӀун го вайна хӀинца, оцу вай сектанаш вай юьйцучу хенахь, хаваридж вай буьйцучу хенахь, церан дислокаци дукха берш уьш мичахь бу, мичара хьабевлла и сектанаш дукха берш уьш, Иракий, Ирани. Иракий, Ирани. Делан Элчан хьадисангахь, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма-хиллара, قرن الشيطان, шайтӀан маӀа гучуьр ю аьлла Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Нажд агӀор. Нажд агӀор аьлчахь цига лууш дерг, Ирак ю цига лууш дерг, баракаллаху фикум. Делан Элчано ишар дина хилла Ирак агӀор аьлла, хьадисашкахь ма-дийццара, тӀаккха асарашкахь сахьабашкара ма-дийццара, Ӏеламнаха ма-аллара ду. ТӀаккха юха баха кхузахь: ثم لم يخرج مع نافع حينما خرج من بصرة. ТӀаккха араваьлла ца хилла иза. НафиӀ бин Азракъ бохуш верг варий, цуьнца араваьлла ца хилла. لم يخرج баха مع نافع حينما خرج بالبصرة, Басре араваьлла волчу хенахь НафиӀ. بل قعد فيها, цига сецна хилла боху. فكان من الذين كفرهم نافع بن أزرق. НафиӀ бин Азракъо такфир динчарах ма ву и ша боху, и суфри верг вуй. ХӀинца Ӏабдуллах бин Суффар СаӀди вуй иза. لقعودهم عنه, цаьрца ара ца волуш и Ӏийна дера, цара цуьнан такфир дина хилла. Такфир бохург ду обвинение в неверии, бусалба вац аьлла хилла. Цхьаверг кхерало сагана шен бусалба вац аьлча, тахана сектанаш хӀун деш ду? Ахь сагиг бусалба вац аьлча, и секта ву хьо бусалба вац аьлча, царна моьтту хьо бусалба ца хуьлу. ХӀа, иштта дац иза. Хьо бусалба вац аьлча, шарӀин агӀо дила дезаш ду иза. ШарӀин низамиг дила дезаш ду иза. Цхьа чалманоси цӀе ду-кх вай, къаьсттина и чалманосаш бу-кх цхьаберш дуьйхьа царах, сектанташ дуьйхьа. Къаьсттина Сирехь а, Ливанехь а бу уьш, тахана Иранехь а бу уьш. ТӀаккха Иракехь а бу, Иракехь а бу. Ткъа цара хӀун до, шайца воцчун такфир до цара. И манхаж хавариджи манхаж ю ша, шайца воцчун, шайца ца вогӀучун, шайца воцчун такфир до цара. Церан понятие яц, церан кхетам бац, хьажа, في هذه المسألة سعة аьлла. ХӀокху вопросангахь шорта йолуш вопрос ду-кх хӀара. Дехьа, сехьа, масалан, къахьега дезаш Далла муьтӀахь долчун тӀехь. Делан дуьхьа, Делан новкъахь, Делан дин дуьхьа. Бусалба нах дуьхьа, цул тӀаьхьа дуьйхьа. Иштта кхетам бац, سعة في هذه المسألة олу Ӏеламнаха. ХӀокху вопросангахь шорта йолуш ду-кх, хӀокхара, масалан, мутаӀеламаш гина-кх вайн Египтехь, цхьаъш хуьлу дуй хьуна, хӀа, вай даӀват дан деза бохуш хуьлу, вуьжуш хуьлу, хӀа, Ӏилма Ӏамадан деза бохуш хуьлу, хӀа, вай хӀара дан деза бохуш хуьлу цхьаберш. ХӀе, и дерриге бусалба динехь деана дуй вай ду. Чрезмерство магийна дац кхунна бусалба динехь просто. Сов дийлар. И шадерг дан дезаш ду вай, делахь цхьа а дӀататта йиш яц вай. ДаӀват вай дан дезаш ду бусалба наха. Ӏилма уггаре хьалха Ӏамадан дезаш ду, даӀватал хьалха. ТӀаккха оцу Ӏилманца Ӏамал ян езаш ду вай. ТӀаккха даӀват дан дезаш ду вай. Собаре хила дезаш ду вай Делан новкъахь. Цхьа а шеко яц, и дерриге хила дезаш ду. Делахь في هذه المسألة, хӀокху вопросангахь Суратул Ӏаср чохь ду-кх иза. И диъ хӀума дуьйцуш дерг Суратул Ӏаср чохь ду-кх. Ахьа оцу мутаӀеламашка иштта дӀааьлча реза ма ца хуьлу уьш. Цхьаболу мутаӀеламаш буй, вайца доьшуш хилла бу уьш, пхеа-ялх шарахь доьшуш бу, масалан, хьо 10 шарахь сов доьшуш ву. ТӀаккха хьуна Ӏеламнахаца хьикмат Ӏема цӀаца. Собар Ӏема хьуна, уггаре хьалха гӀиллакх Ӏема хьуна Ӏеламнахана хьалха охьахийшар. Цхьаболу студенташ эр ду-кх, дукхаберш, 90% ду. Аль-Азхар чохь дешчахьана кхачам бу бохуш бара. Юха цу чуьра араболчу хенахь кхийтира уьш кхачам бу доций. Аль-Азхара программа ю хьуна луш всего лишь. Обширно болх бан аьтту бац цу чохь ду. Дехьа арахьа а Ӏеламнаха урокаш лелаш алсам пайда хуьлу хьуна. ТӀаккха хьуна кхин хӀун Ӏема, гӀиллакх Ӏема хьуна Ӏеламнехан. Юха кхузахь хӀун ду аьлча, кхуза вай жайни чохь боху. Кхузахь баха, وذلك, маца хилла иза, غلب على طائفة الصفرية اسم القعدة أو قعد كذلك. Оцу суфрий бохуш долу тоба оцу стагана тӀаьхьахӀотта болу нах. Царна дуй хьуна, царна такфир дина шайца хьан ара ца беллачарна. Кхетий вай? Хьан азарикъаш такфир дина. ТӀаккха оцарах суфрий хилла хӀинца. Иштта вовшах такфирш деш шайн раскол йина цара. Вай ма-аллара дуй хьуна, ахьлу сунна вал джамаӀа кхечу агӀор хуьлуш бу шуна. Уьш далилан тӀехь болуш бу. Уьш личносташна тӀехь гӀоттуш бац уьш. Личность Далла дуьхьал дӀайоьду, валалай и саг дуй хьуна хьалхаваьлла волу бусалба паччахь хуьлийла иза, шариатский паччахь. Султан хуьлийла, амир хуьлийла иза, халифа хуьлийла иза, имам хуьлийла иза. И валавелла Далла дуьхьал дӀаваьхча, низам ду иза дуьсуш дерг. Далла дуьхьал дӀа ма воьду и, хӀетте-ветте а ду, дӀаваха везаш ма ву иза. Дуьсуш дерг низам ду, и Делан Элчано вайна Ӏамийнарг низам ду. И низам лар ца дара, и хавариджийн сифаташ ду. ТӀаккха, وقيل, аьлла дуккха бу, سموا, царах аьлла дуккха бу, сифрийя аьлла, لأنهم اتبعوا زياد بن أسفر аьлла. وقيل بل سموا صفرية, цхьаболчара аьлла ду боху сифрийя аьлла, кхин цхьа кхозлагӀа мнение ю. بسبب صفرة ألوانهم أو صفرة бехк ма биллаш. صفرة, церан яхьаш можа хилар бахьана долуш. من شدة العبادة والسهر. Дукха чӀогӀа Ӏибадаташ деш, буьйсанна буьсуш боцуш ду хьуна. Цундела аьлла ду боху. وبعض الناس يقول, цхьаболчара а боху, домма царна хилчахь личность ю иза, я домма царна хилчахьа цвет ю иза, дац, можа цвет ю церан аьлла. ЛартӀехь наб ца еш, буьйсанна тахӀажжуд ца еш болу дела. وبعض الناس, цхьаболчара аьлла, сифрийя, касра царна аьлла. Касран царна хӀунда аьлла цара? كأنهم أرادوا بذلك أنهم خالدون من الدين. То есть خالون من الدين. خالون من الدين. Цхьаболчарна цига лууш дерг хӀун ду баха? خالون, динах цӀена бу уьш боху. Пустой ду цаьргахь, дин дац цаьргахь бохург ду иза. Оцу хавариджашха суфрийя аьлла, сифрийя аьлла, касран царна алахь сифрийя аьлла, дин доцуш нах бу уьш бохург ду баха. Цхьаболчара иштта маьӀна даьккхина цуьнан, церан тобанна. من قول القائل, Асфар бохуш волчун де догӀу иза баха дош. فلان, и саг хьенан минех Асфар ву алар царна, إذا افتقر أو قولك أسفر البيت إذا أخليته. Я цхьаммо элира-кх, ахь элира-кх, допустим, أسفر البيت аьлчахьа, чохь хӀума дац бохург ду, хӀусама чохьа хӀума дац бохург ду иза. Иштта из-за этого аьлла ду баха. فلان صفر اليدين аьлча, масалан, саги куьйгахь хӀума дац бохург ду. أي لا شيء معه, цуьнгахь цхьа а хӀума дац бохург ду. والمختار عندنا, хаьржинарг оха хӀун ду, оцу тобан цӀе хӀун ю аьлча баха цо. أنهم سموا صفرية, домма царна хилар тоьлла ду хьуна баха иза. То есть цӀа-цӀа иза цӀераш ю уьш, церан тобанаш цӀераш, касра гӀотта еза, домма гӀотта еза аьлла, разногласие хӀунда йолу, бывает, ша смысл ю шуна цу чохь. Разногласие ялар ша смысл ю шуна. Гой шуна, вай ма-аллара, касра царна ала дин доцуш нах бу уьш бохург ду. И хаваридж, сифрийя аьлла. Домма царна алахьа, цига беснаш можа долуш, наб ца еш, тахӀажжуд деш, Къуръанаш чӀогӀа доьшуш хилла царна. Юха дуй хьуна цхьаболчара аьлла, цӀе хилла оцу саги аьлла. Кхетий вай? Личность бахьана долуш аьлла ду иза. Иштта вай кхета изначально оцу секта дуй хьуна, цуьнан маьӀна хьакхета долу вай. ТӀаккха فلان صفر اليدين элира, тӀаккха кхузахь баха. ХӀунда аьлча, والمختار عندنا أنهم سموا صفرية بضم الصاد إشارة إلى صفرة وجوههم من أثر ما تكلفوا من عبادة، إذ إن هذا الوصف هو الغالب. Цаьргахь дукха долу куц дара боху уьш можа болуша, дукха Ӏибадаташ деш болуш бара уьш баха. Юьхьаш сибаташа церан можа хилла боху, лар тӀехь бос ца хилла тӀехь. كما أن الناس اتفقوا على أن أعظم أئمتهم هو. Церан уггаре воккха имам мила ву аьлча, оцу тобанна Абу Билал Мирдас бохуш ву боху, бин Аддийя кӀант. وقد قتل مرداس هذا عام 61 год хиджри вийна шуна иза баха. كما سيأتي, кхузахь дех дуьйцур ду иза, дукха деха ду шуна дийцара, делахь вац волу хьовсур ву шуна со. ТӀаккха فهذا диъ листок тӀехь ду яра, тӀаккха дукха деха ду яра. Шина листок тӀехь хилча кхачаме хуьлура вайн как раз эха сахьтехь. فهذا وصف ثابت لهم قبل أن تزعم عبد الله بن صفار, вацара цо и чӀагӀонаш ялале хьалха йогӀуш яра хьуна царна и цӀе баха. أو زياد بن أسفر яра хьуна боху цуьнан цӀе. ولا سيما أن هذين الرجلين, и шиъ, لا يقومان بشأن خطر في هذا الفريق من الخوارج. لا يقوم, и шиъ хӀуттуш ма вац боху, بشأن خطر, кхерам болуш, في هذا الفريق, оцу тобангахь хаварижаш болуш болу. ТӀаккха цхьацца стихотворенеш аьлла, кхузахь делахь и юьтур ю вай. قصة الصفرية, церан дийцар муха ду аьлча, والظاهر, хьагуш дерг, صفرية أطلقت, аьлла ду, كذلك على جملة الخوارج, общем хаварижаш массарна а йоху шуна бац. ХӀунда и ламазаш деш, Ӏибадаташ деш, дукха до цара. Чрезмерность лело цара любой хӀумангахь. ТӀаккха يوالون عبد الله بن وهب الراسبي, цуьнан тӀе гӀоьттина бу хьуна уьш боху кхин и хаварижаш, суфрия. Хьан тӀе гӀоьттина бу уьш? Дера бу Ӏабдулла бин Вахб ар-Расиби, раис, коьрта да хилла иза, сектан хаварижийн мухьаккима бохуш болу. Хьалха вай йийцира шуна. محكمة الأولى بنهروان бохучу метте. وقد اتفق الناس على أن أول خارج من الصفرية, оцу первый араваьлларг мила оцу суфрияха, дера Абу Билал Мирдас бин Адди, أو ابن Хьадир аль-Хьанзали Тамими олуш боху. ТӀаккха, وكان عامة الخوارج, общем и хаварижаша, царна хӀун го? Иза шайн имам гуш ву-кх царна боху. Кхетий вай? Ӏабдулла бин Вахба имам го царна хӀинца. وفي ذلك يقول عبيد الله بن هلال اليشكري, цо аьлла стихотворенеш яьлла цо, и имам гуш. وكان أبو بلال قد شهد صفين. И Абу Билал вуй, вуьйцу хаварижа, صفين, тӀаккха шина могӀан юккъехь тӀом болчу хенахь, питана даьллачу хенахь, оцу хаварижаша даьккхина ду иза питана, жуьгташца цхьанний, сектанаш ю, цара деш ду обычно питана ду, бусалбачу нахана юккъехь. Цара дина ду и питана. ТӀаккха صفين مع علي رضي الله عنه ثم خرج عليه. Цкъа хьалха Ӏелица хилла иза, цул тӀаьхьа Ӏелина дуьхьал ваьлла иза, и шен тобанца. وشهد يوم نهروان مع الخوارج. Гина хьаьнца гина кхин Нахраван тӀемангахьа, оцу хьолехьа. Дера гина хаварижашца вара шуна боху. وكان أحد الذين نجوا من القتل يومذاك. Оцу дийнахь кӀелхьарваьллачарах вара шуна боху, вен а ца вуьйш ду. وكان كثير من الخوارج يعظمونه لكثرة اجتهاده وعباداته. Дукха болу хаварижаш чӀогӀа хестош хилла иза, чӀогӀа Ӏибадат до цо, чӀогӀа иджтихӀадаш до цо бохуша. Иштта дукха Ӏибадаташ дархий, дукха иджтихӀадаш дарций цецвала ца веза. ХӀунда аьлча саг галвала йиш йолуш ву. وكان يرى التقية. Цуьнан гуш хӀун хилла оцу сагана, галваьллачу сагана хӀун гуш хилла аьлча? Шен дин дуй къайладаккхал. ШиӀиташа деш дерг дуй, и идеологи хилла цуьнан. Лелош цхьаъ долуш, къайлаха кхин а долуш хилла цуьнан. ТӀаккха церан хӀун ду? О, асхьабаш дукха беза тхуна боху цара. Шайна юккъехь уьш вовшах кхаьчча хуур ду-кх шуна и шиӀиташ муха бу. Къаьсттина оцу шиӀиташаха, масалан, дуьйна, Иранехь, Сирехь болуш бу шиӀиташ, цара лелош дерг. Вай буьйцуш бац Азербайджанехь берш, уьш дукха берш. ЖахӀил бу, делахь дуй хьуна, царах дӀакхаьчча, церан хӀун до а ца хаьа. غير أنه لما رأى اجتهاد عبيد الله بن زياد في طلب الخوارج وقتلهم والتمثيل ببعض نسائهم عزم على الخروج. غير أنه لما, цуьнан гиначу хенахь иджтихӀад дара, оцу Ӏубайдулла бин Зияд вуй, цо في طلب الخوارج, хавариж дӀабоьхуша, وقتلهم, уьш байара, цул тӀаьхьа дуьйна царна тӀехь издеваться дар, тамсил, стаг вийначул тӀаьхьа куьг доккхуш, лерг доккхуш, муха хуьлу цхьаболчара, беспределаш лело-кх дуьйна, шарӀо ма леле бохуш йолу. حتى ببعض نسائهم, церан зударшна тӀехь даже издеваться дара. عزم على الخروج, цу меттига дуьхьал вала кечвелла шуна иза боху тӀаккха. Мила? Ӏабдулла бин Зияд. فقال لأصحابه, шен асхьабашка аьлла цо тӀаккха. То есть цхьайолу мнение реза ца хуьлу, тӀаккха юха дуьхьал буьйлуш Ӏедал ду цуьнан сразу ду. فقال لأصحابه أنه والله ما يسعنا المقام بين هؤلاء الظالمين تجري علينا أحكام المجانبين للعدل مفارقين للفضل. ТӀаккха вайна тӀехь муха лелар ду и санна долу ахкамаш аьлла хилла цара. Кхетий вай? فقال لأصحابه, шена тӀаьхьахӀоьттинчаьрга аьлла хилла-кх цо. Вайна тӀехь бакъо ма яц и санна дерг леладо. И зулам болу нахана юккъехь Ӏен йиш йолуш ма дац вай аьлла хилла цара. Вайна тӀехь муха леладо и санна долу ахкамаш? Вай гена довла дезаш ма ду. Гена ма бу уьш нийсонан боху. ТӀаккха сийлалла боху достоинство яц цуьнан, гена бу уьш боху. والله, аьлла цара, إن الصبر على هذا لعظيم. Оцу хӀуманна тӀехь собаре хилар доккха ма ду иза аьлла. وإن تجريد السيف وإخافة السبيل لعظيم. Тур арадаккхар, оцу ботта чуьра тур арадаккхар, иштта дуй хьуна нах кхерабар доккха ма ду иза аьлла дац. ولكننا ننتبذ عنهم ولا نجرد سيفا. Вай царах юьстах хир ду аьлла. ТӀаккха тур гучудоккхур дац вай. ولا نقاتل إلا من قاتلنا. Вайна дуьхьал тӀом бинчунна ден дуьхьал тӀом бийр бац вай аьлла церан хаварижаша. Оцу тобанах болуш бу. ТӀаккха иштта Делах кхерабала бу беллакх. Хьалхе тоба дина, ахӀлу суннах дӀа ца кхеташ, иштта мелла дӀакъаьсти юха шайна тоба кхуллу цара. Юха فاجتمع إليه أصحاب زهاء 30 رجلا. ТӀаккха 30 саг вовшах кхетта хиллакх. Асхьаб Захаъ ду, церан накъосташах. وولوا عليه. ТӀаккха царна цхьаъ коьрта хӀоттийна цара. فلما مضى بأصحابه لقيه عبد الله بن رباح الأنصاري. ТӀаккха шайн асхьабаш царна дӀабаханчу хенахь, царна дуьхьал кхетта-кх Ӏабдулла бин Рабахь ал-Ансари бохуш ву. وكان له صديقا, цуьнан доттагӀа вара, فقال له, цо цуьнга аьлла: أين تريد, мича воьдуш хьо аьлла-кх. فقال له, аьлла-кх цо цуьнга, мича воьдуш хьо аьлла. أريد أن أهرب بديني, сайн дин эцна, وأديان أصحابي, сайн накъостий динаш эцна, من أحكام هؤلاء الجورة, хӀокху боьхачу нехан, тирани лелош болчу наха гена вала гӀерташ ву-кх ша аьлла. فقال له: أعلم بكم أحد؟ Цхьанне хаьий аша лелош дерг аьлла. قال: لا. قال: فارجع, юха верза аьлла. قال: لا. أو تخاف علي مكروها؟ Я суна цхьа цатам хиларна кхоьруш хьо аьлла. قال: نعم, кхоьру ша аьлла. وأن يؤتي بك, тӀаккха хьо валаван кхоьру ша. قال: فلا تخف، فإني لا أجرد سيفا, ма кхерахь аьлла, ша тур арадоккхур долуш вац хьуна аьлла. ولا أخيف أحدا, цхьа а кхерийр волуш вац хьуна ша, важа хавариж санна дуьйхьа. ДӀа ма къаьстиний и вукхарах. ولا أقاتل إلا من قاتلني, шена дуьхьал ваьлларг, тур царна цуьнан бен дуьхьал тур доккхур долуш вац ша аьлла хилла цо. ثم مضى حتى نزل آسك. Асика бохуш йолчу меттиге кхаччалца дӀавахана иза. وهي ما بين رام هرمز бохуш йолу меттиг ю иза, وأزجان، فمر به مال. Обычно Ирак, Иран ю шуна меттигаш. فمر به مال يحمل لابن زياد. И воьдучу хенахь цуьнгахь даьхни хилла, ахча хилла-кх. ГӀуш хилла цо Ибн Зиядинга. وقد قارب أصحاب مرداس 40 رجلا. ТӀаккха мел накъостий хилла цуьнан, 40 саг хилла цуьнан гонда. فحط ذلك المال وأخذ منه عطاءه. Юккъе ахча диллина, шена догӀуш дерг хьаэцна цо, عطاءه. وأعطيات أصحابه. ТӀаккха шен накъосташна догӀуш дерг а хьаэцна. ورد الباقي على الرسل. Диснарг послашна дӀаделла обычно. وقال: قولوا لصاحبكم, аьлла тӀаккха шайн накъостига олалаш: إنما قبضنا أعطياتنا. Тхайна догӀуш дерг хьаэцна оха, послашка буй, уьш хилла ахча эцна боьлхуш, цу юккъе ахча хьадаьккхина царна. ХӀара тхуна догӀуш дерг ду, важа дӀало диснарг аьлла. فقال له بعض أصحابه: فعلى من ندع الباقي؟ Цуьнан накъосташа аьлла кхин цуьнца болчара: диснарг дита хӀун дан дуьтуш ду вай аьлла. فقال مرداس: إنهم يقسمون هذا الفيء. ХӀара файъ ю, то есть тӀом боцуш яьккхина йолчуха, цунах хӀун олу, файъ олу. Допустим, керста наха, бусалба наха тӀом болуш юккъехь территориш ю. Я дуй хьуна, бусалба нах, керста нах бу, дехьа, сехьа. Обычно керста нахана юккъехь хуьлуш ду иза, бусалба нахана юккъехь хуьлуш ду, бусалба нехан делахь файъ бохуш хӀума ю. Керста наха беспредельно дуй хьуна хӀумаш дӀагӀо. Допустим, унитаз, чугӀуле хӀуманаш тӀе дӀагӀо цара. Амма бусалба наха шайна ма-хаъара шариӀатехь дуй хьуна файъ бохуш дерг ду вай, Суратул Анфал чохь ду иза, иштта кхидолу меттигашкахь Дала Делан Элчано хьахаш ду вай. ТӀом боцуш йоккхучуха, хонсаха тӀом боцуш цунах файъ олуш ю. Амма гӀанимат тӀом беш йоккхучух олуш ду. ТӀаккха и файъ ду тӀом боцуш яьккхина ю шаьш аьлла, шайна юккъе дӀасакхуьссуш бу уьш. Пятая часть дӀалуш ю, لله ولرسوله, Аллахьний, тӀаккха пайхамарний олий, тӀаккха шен дакъошна цига деш. Дика ду. Кхузахь кхара якобы дуй хьуна шаьш Делан новкъахь болуш санна, Делан новкъахь шаьш болуш санна, и сурт ду кхакха лелош дерг хӀинца. Доькъуш бу кхо шайна юкъахь. فقال مرداس: إنهم يقسمون هذا الفيء كما يقيمون الصلاة فلا نقاتلهم. Хьовсийша хӀун боху кхуза. فقال له بعض أصحابه, цхьаболчара аьлла-кх, диснарг хӀунда дуьтуш ду вай царна аьлла, дӀа хӀунда доӀуьйтуш ду аьлла. فقال مرداس: إنهم يقسمون, и доькъу боху, هذا الفيء, хӀара даьхни тӀом ца беш даьккхина долу дела, тӀом ца беш, ши сторона тӀом беш хилчахь, бусалба наха, масалан, тӀом ца беш цхьа меттиг хьаяьккхина кхерам царна. Оцу меттехь долуш долу даьхних латта хуьлийла иза, даьхни хуьлийла иза, хӀуъа, Мах болуш йолу ма ю иза, цуьнах файъ олу, и файъ тӀом ца беш яккхинарг шен кепара доькъуш ду иза. كما يقيمون الصلاة, цара ламаз ма до боху. Цара трофей ма йоькъу боху, как ламаз ма дар санна. فلا نقاتلهم, вай царна дуьхьал тӀом ма ца бо. وبينما أبو بلال في Асикехь волчу хенахь иза Абу Билал, إذ مر به جيش لابن زياد. Ибн Зиядан эскар хилла чекхдолуш цигахь. يريد خراسان, Хорасане боьлхуш хилла уьш. Хорасана Иранан дехьа йиг ю-кх. فصاح أبو بلال, мохь тоьхна, في هذا الجيش: أقاصدون لقتالنا أنتم؟ Тхуна дуьхьал тӀом бан бохуш дац шу боху цо хӀинца. Уьш бу-кх цигахь дӀалевччина дуьхьал. Хаваридж. فقال بعض الجيش, тӀаккха цхьадолу эскаро аьлла: لا، إنما نريد خراسان, Хорасане доьлхуш ду шаьш аьлла. Эскаро. فقال لهم أبو بلال, цо аьлла: أبلغوا, тӀаккха хоуьйтийла аша аьлла, من لقيتم, шу дуьхьал кхетахь, أنا لم نخرج لنفسد في الأرض. Хьовсийша, хӀокху секто хӀун боху, суфрия бохуш йолуш йолчарах. Тхо арадевлла дац шуна боху тӀом бархьама, лаьтта букъа тӀехь бохам бархьама. ولا نروع أحدا ولكن هربا من الظلم. Зулам дале хьалха хилла йолу группа ду дина долу, цуьнах девдда доьлхуш ду шаьш боху. Тоба дина, ахӀлу суннах дӀа а ца кхеташ, тоба дина. Цхьаннах кхеташ оцу хаваридж хӀун леладо аьлча, хавариджийн сифаташ ду хӀорш вай дуьйцуш шуьга. Хавариджаша тоба дина шайн основной йолуш йолу тоба, ахӀлу сунна вал джамаӀа, царах дӀа ца кхеташ основной йолчуха, цхьаннах дӀакхеташ, кхечаннах дӀакхеташ, вукхунах дӀакхеташ, хӀинца муха, секуляристашах дӀакхеташ, коммунисташах дӀакхеташ, демократашах дӀакхеташ, вукхарах дӀакхеташ. لا حول ولا قوة إلا بالله. Дала ийманаш нисдойла-кх массеран. ТӀаккха иштта а хьал хилла церан. Ну, бусалба наха цу заман чохь ницкъ хилар бахьана долуш амиядша, аббасидша уже добивать беш хилла уьш шаьш тӀекхаьчча дуьйгӀана. Цо аьлла, тхо дац шуна аьлла нах кхера бан гӀерташ, ولا نروع أحدا ولكن هربا من الظلم. Нах кхера беш дац шаьш аьлла шайн тоба. ТӀаккха и зулам дан арадевлла дац шаьш. ولسنا نقاتل إلا من يقاتلنا. Тхайна дуьхьал тӀом бечун тӀом бо оха. ولا نأخذ من الفيء إلا أعطيتنا. Трофейха тӀом ца беш яьккхинарг юй, цуьнах хӀума ца оьцу оха тхайна йогӀург бен бац. На самом деле йогӀург ю, бохуш ду цара иза. أعطيتنا, тхуна елларг бохург ду иза, но тхуна йогӀург бац. ثم قال للجيش, элира цара эскарге: أندب أحد لقتالنا؟ Цхьа а ма вац тхуна дуьхьал тӀом бан лууш аьлла хаьттина цаьрга эскарге. قالوا نعم, хӀаъ, элира боху. Аслам бин ЗурӀа ал-Килаби бохуш ву и ву аьлла. قال: فمتى ترونه يصل إلينا؟ Тхуна дуьхьал маца вер ву те иза тӀом бан аьлла. قالوا, хаьттина цара эскарге, цара боху эскаро. يوم كذا وكذا, оцу дийнахь, оцу дийнахь. فقال أبو بلال, аьлла: حسبنا الله ونعم الوكيل, аьлла. حسبنا الله ونعم الوكيل. ХӀинца вай дикка хан чекхъяьлла, цундела вай хӀун дийр ду аьлча, хӀинца вай первый, второй страница тӀехь бина дац. ТӀаккха сиха дуй хьуна, тӀаьххьара церан основаш а юьйцуш чекхдийр ду вай церан основаш. وهذا وقد نسب إلى المعتزلة, дехьаваьлла шуна со мелла а. МуӀтазилича диллина ду шуна боху цхьадолу дешнаш, أنهم يوالون مرداس هذا. ТӀаккха муӀтазилича аьлла, цара уьш Мирдас бохучунна тӀегӀиттина ву аьлла, оцу хавариджех волуш волу. ويزعمون أنه خرج منكرا جور السلطان. Иза хӀунда ваьлла ву боху и Мирдас дуьхьал? Цара боху, муӀтазилича вукхара. Иза дуьхьал ваьллера боху султан несправедливый хилар бахьана долуш. داعيا إلى الحق. И султаниг кхойкхуш бу уьш, наоборот, хьакъ ду. Иштта муӀтазилича ма бу хаваридж, хаьий шуна, вежарий? МуӀтазилича буй, уьш бу шуна хаваридж. Иштта кхиберш бу шуна хаваридж. Любой ахӀлу сунна вал джамаӀа боцуш дӀатевжинарш буй, уьш любой царах хаваридж хуьлуш бу шуна. ТӀаккха, وقد نسب إلى المعتزلة أنهم يوالون مرداسا هذا ويزعمون أنه خرج منكرا جور السلطان داعيا إلى الحق، كما أنه قد نسب إلى الشيعة. Иштта шиӀаш бу, то есть бехкана уьш боху. Иза шиӀизмига виллина боху и Мирдас. Как муӀтазилиг ма виллар тел дуй хьуна. ТӀаккха муӀтазилиса хьагӀо иза дуй хьуна. أنهم كذلك يوالون بدعوى أنه كتب للحسين. Цара хӀун боху? Иза Мирдас тхайх ву боху шиӀаш. ТӀаккха шиӀаг вуьллу цара иза. ХӀунда боху шиӀиташа боху, Хьусейнига цо кехат язйира боху. Цу хенахь хилла йолу уровень шиӀито кхин ю шуна мелла а, хӀинцалернаш кхин а боьха бу шуна. أنه كتب للحسين رضي الله عنه يتبرأ من الخروج. Цо, оцу Мирдаса, яздина Хьусейнига, что и цӀена ву иза аьлла, ша цӀена ву Хьусейнан дуьхьал валарх. ويقول للحسين, Хьусейнига боху цо, رضي الله عنه, أنا على دين أبيك. Хьан ден дин тӀехь ву ша, Ӏелин дин тӀехь ву ша аьлла яздина цо. وبعد موت مرداس, и Мирдас веллачул тӀаьхьа, اختار الصفرية бохучех хаьржина-кх хьуна боху, لرئاستهم, шайн коьрта хьалха волуш верг Ӏимран бин Хьаттан. وعمران بن حطان بن زبيان سدوسي مفتي خوارج хилла, أكبر, уггаре воккха муфти хилла церан иза. وشاعرهم, церан поэт а хилла иза. Гуш дуй шуна? Поэт хиларх ца тоьа шуна дуьйна, хаза шаӀир волуш, хаза Ӏаьрбийн маттахь къамел деш саг хилар ца тоьа шуна. Ӏакъидат хьажа веза цуьнан. Цо докторский яьккхинерий цуьнан, йоккха маж ярий цуьнан, жима маж ярий цуьнан, иштта варий иза бохуш. ХӀа, цуьнан Ӏакъидат, носитель ахӀлу сунна ву и, вац хьажа везаш ву хьо. ТӀаккха, كان قبل أن يفتن بهذه الفتنة مشتهرا بطلب العلم. Хьалха дуьйна муха хилла Ӏимран бин Хьаттана, вевзаш хилла Ӏилма Ӏамош ву бохуш чӀогӀа дуьйна. Фитан чу вахале хьалха дуьйна. بطلب العلم معتبرا من أهل الحديث. معتبرا من أهل الحديث. АхӀлу хьадис болчаьрга лараме волуш хилла хьуна иза боху, Ӏилма Ӏамош ву бохуш. وقد أدرك عددا من الصحابة, масийтта асхьабана тӀекхаьчна хилла хьуна иза. Гина хилла-кх цуьнан асхьабаш, оцу кепара дозалла долуш хилла церан цхьа хьалха дуьйна, иштта тилабалле. Тахана муха тилалур бац хьайн, Делан лаам? Тахана муха тилалур бац нах дуьйна? Ӏаишас далийна долу хьадис, Дела реза хуьлда цунна, وقد أدرك, вай ма-аллара, عددا من الصحابة وروي عن عائشة, Ӏаишатагара далийна حديثا في قضاة ثلاثة. То есть في قضاة. Къадиш хьокъехь лаьцна, судьяш хьокъехь лаьцна. Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم, аьлла-кх: يؤتى بالقاضي العدل فلا يزال به ما يرى من شدة الحساب حتى يتمنى أنه لم يقض بين اثنين في تمرة. Бухари чохь далийна хьадис ду хӀара, Адабул Муфрад бохуш долу жайни чохь. Хьадисангахь хӀун боху Делан Элчано, صلى الله عليه وسلم: يؤتى بالقاضي. Кхалечу къематдийнахь АллахӀ къедавалийр ву. АллахӀ кхалечу къематдийнахь къедавалийр ву кхел йина волу саг шина сагана юккъехь. Цундела кхеланах обычно уьдуш хилла хьалха нах, кхоьруш дуьйна. يؤتى بالعدل القاضي, Ӏедале волуш волу къеда, فلا يزال به ما يرى من شدة الحساب. ТӀаккха чӀогӀа хьесап хилар бахьана долуш деш, فلا يزال به ما يرى من شدة الحساب, чӀогӀа хьесап хилар бахьана долуш отчёт, расчёт. حتى يتمنى, цуьнан хӀун луур ду оцу къадин дуьйна, кхалечу къематдийнахь Ӏедале волчун? يتمنى أنه لم يقض بين اثنين, шина сагана юккъехь суд ца йойла луур ду-кх цуьнан и хьал гичахьа, финик бахьана долуш. Цхьа финик бахьана долуш. وقد فتن بمذهب الخوارج, иштта Ӏимран бин Хьаттана мазхӀабул хавариджца питане чу ваьжна хилла шуна и саг. ТӀаккха хьан вожина иза? И галъяьлла йолу зуда ялийна цо. ХӀинца муха хилира сектанташах ахь цхьа зуда ялайо-кх. И зуда ас нисйийр ю олий. И зуда со чӀогӀа Ӏилма долуш ву, со чӀогӀа нисвелла саг ву, со чӀогӀа доьналла долуш саг ву олий хьан ялайо. Цо и саг нисво-кх. И хилла оцу Ӏимран бин Хьаттанан. Кхетий вай? ХӀара шайолу абзацаш ца ялайо шуна, ас шуна дац, моменташ ялош ву шуна со. ХӀун дина цо? Цундела мегаш дац ша царах сектанташах йолуш зуда яле. Ша цхьа цӀена цхьа йоӀ ца ялахь ша. Цхьа сектант йолуш. بسبب امرأة خارجية. وقد فتن بمذهب الخوارج, питана хилла цуьнан хавариджи зуда бахьана долуш, хариджитский. من قبيلته, шен тайпанах ю аьлла ялийна хилла цо. ТӀаккха من قبيلته رغب في زواجها ليردها, юхаерза лууш хилла إلى الحق, فأضلته, цу зудчо и тилвина-кх. Абзац юьтур ю вай. ТӀаккха цунах хӀун аьлла тӀаккха? فأغرق في مذهب الشراة. ТӀаккха гӀо мазхӀаба чу вахана и. Шуррат олуш, шаррун, цунах хьаэцна ду иза дац. من شره. فلما خيف من شره طلب الحجاج بن يوسف. Юха Хьаджжадж бин Юсуфа цунна тӀехь болх бе аьлла хилла, оцу сагана тӀехь, делахь فهرب إلى الشام, Шамахка ведда хилла иза, цигахь къайлаваьлла хилла иза, тӀаьххьара дуй хьуна, Далла дуьхьал дӀавоьду иза дуй хьуна. Юха делахь дуй хьуна и абзац юьтур ю вай хӀинца. وأظهر الخروج عام 76. ХӀинца хӀун хилла хӀинца? وقد حج عام, хьаж дина хилла Оцу цхьана хавариджца, Ӏимран бин Хьаттан вара вай вуьйцуш. هذا في أثناء قيادة عمران بن حطان للخوارج زهرة من صفرية, иштта суфрийча кхин а гучуделла, иза цу юккъехь хилла ву шуна. رجال حملوا السلاح. Цара эскар, то есть герз леладан болабелла царна юккъе нах. وأشعلوا نار الحرب. Царна юккъехь хӀун аьлла дара? ТӀом бийр бац оха тхайна дуьхьал тӀом бечарна бен аьлла дара. А хӀинца тӀом бан буьйлабелла царна юккъе нах. Иштта, أما صالح فقد كان شديد التنسك مسفر الوجه من شدة العبادة. Кху юккъехь Салихь бохуш волу саг а хилла, кху шорта цӀераш ю шуна перечислять еш, цхьаберш буьтуш хьавогӀуш ву шуна со. ТӀаккха Ираке кхаьчна хилла, أما صالح فقد كان شديد التنسك ومآل صالح, чӀогӀа ден дин лелош хилла церан иза, Ӏибадат чӀогӀа деш делахь а хавариджах хилла. وكان أكثر مقامه بدارا وأرض الموصل والجزيرة. Дукха йолчу хенахь мичахь хилла иза? Ираке, Аль-Джазиратехь. ولا يفتأ يأتي أصحابه من الصفرية, цуьнан доттагӀий бу и суфрия, цуьнан тӀаьхьахӀиттина болчарах. فيقرأ لهم القرآن, цо царна доьшуш, Къуръан доьшуш хилла, фикъхӀ доьшуш хилла, царна хьоьхуш хилла, يقص عليهم, иштта дӀадуьйцуш а хилла царна. ТӀаккха, كما كان ينتاب الكوفة, иштта Ираке воьдуш хилла иза кест-кеста, шен ученикаш, баржуш. فيقيم بها شهر, баттахь цига вуьйш, я шина баттахь цигахь вуьйш, иштта тоба гулъелла цигахь церан хавариджийн. Иштта хариджизм яржийна оцу Ӏимран бин Хьусайна. Хьаьж дина хьуна цо 75-й годехь. Цуьнца мила хилла? Шабиб бин Язид аль-Шайбани бохуш ву. في جماعة من أصحابه. Оцу Шайбани хавариджах вара элира кху хьалха. Иштта цуьнан шен асхьабаш царна хилла. وكان من المصادفة. Мусадафатча вара иза боху. أن حج عبد, цӀеххьана, то есть, хьаьжехь вовшах кхетта хилла уьш Ӏабдул-Малик бин Марван царна, في هذه السنة, оцу шарахь. فهم شبيب أن يفتك به. ТӀаккха Шубайб бохучунна лиъна-кх хьуна боху, хьуна фатава яла. فلما علم بذلك عبد الملك, хиъначу хенахь, ورجع من الحج, хьаьжа юхавеана иза, юхавеана Ӏабдул-Малик бин Марван, كتب إلى الحجاج, кехат яздина цо, يأمره, омар деш, цуьнан подчиненехь ву иза, омар до-кх хьоьга боху, بطلب هؤلاء الخوارج, и хаваридж дастад бела аьлла. فلما علم صالح بن مسرح أن الحجاج يطلبه ترك الكوفة. Цу меттиг ведда Куфе дӀавахана иза тӀаьххьара. وأظهر الخروج عام 76. 76-й года дуьхьал ваьлла и тӀаьххьара, لمحاربة الظالمين وجهاد المخالفين فأجابوا. ТӀаккха шайна хӀинццалц дуьхьал тӀом беш дац шаьш ма бара церан. ХӀинца тӀаьххьара тӀом бан буьйлабелла уьш. وقد كان شبيب أو شبيب يكاتب صالحا قبل ذلك. ТӀаккха цул хьалха язуш, кехат язйина хилла цу Солихьига, قبل ذلك ملحا عليه في الخروج. Цо цуьнга дехар деш хилла дуьхьал вала веза бохуш, цхьанне вай дуьхьал довла деза бохуш. Иштта فأرسل إليه محمد بن مروان аьлла хилла-кх царна дуьхьал тӀом бан беза аьлла. جيشا مكون من 1000 فارس, 1000 бере кечйина хилла цо, بقيادة عدي بن عدي الكندي бохуш ву. كان عدد الخوارج мел хилла аьлча, حوالي 100 مقاتل, 100 хилла уьш. Но всё равно и 1000 эшна хилла цара, Мухьаммад бин Марван эскарах. Цо эскар дахийтинчу хенахь. ТӀаккха юха дуй хьуна, цо 3000 дахийтина Мухьаммад бин Марванца эскар. Цара уьш эша а бина, цара уьш тӀаьххьара хӀаллак а бо. Делахь дуй хьуна, дукха дуьйцур дац вай, юха дехьа догӀу вай абзацна. ودخل الخوارج مسجد الجامع. Цхьа маьждиг чу бахана хилла уьш, доккха маьждиг чу. فقتلوا الحراس. Охрана, маьждиг обычно лардеш охрана хуьлу, уьш байина цара. ТӀаккха وقامت غزالة бохуш على المنبر тӀе а ваьлла хутбат дина цо хӀинца. Охрана, маьждиге хьовш болу нах байина цара. Цара وصلى شبيب الصبح. ТӀаккха Ӏуьйранна шен ламаз дина цара, шен накъосташца царна مسجد الكوفة. Оцу Куфехь долуш долу, Иракехь гуш ду уьш, мичахь ю церан дислокация, постоянно Ирак, Иран. Дукха йолчу хьолехь и гуш ду вайн. ТӀаккха ю также Джазирату Араб тӀехь хуьлуш бу уьш дац. Как Оман санна, как ден Бахрайнехь санна. ТӀаккха فوجه الحجاج إلى سفيان بن أبيرد كلبي في 3000. ТӀаккха فوجه الحجاج إليه, Суфьян бин Абьярд бохучуьнга, Калби волчуьнга дӀахьайтина хилла цо эскара, 3000. فنزل سفيان على شط الدجيل. Акх меттиг дуй хьуна, хӀу оцунна ала, Дажил бохуш долчу меттиге бахийтина хилла цо. Делахь дуй хьуна цигахьа, فقطع سفيان حبال الجسر, Эца татол ца олу цунах, хӀорд ду-кх иза достуш, хӀорд бу иза река долчухула тӀехула чекхдолуш долу мост дуй, цига долуш долу машинаш хададо аьлла хилла, хададина и мост чудужур долуша, и Шабиб бохуш верг, или Шубайб бохуш верг цу тӀехь хилла. فاستدار الجسر, мост хьовзина охьа ма кхетий, тӀаккха хӀордан чу ма доьдий иза. Хадича и канат, и хадича ду. وغرق شبيب مع فرسه, шен оцу эмкал аьлча, говранца хи буха вахана иза. فناداه أصحابه وهو يغرق, шен накъосташка кхайкхам беш ву иза, видимо ду хьуна, как Терек синхи хилча, допустим, сиха доьдуша, церан аьтту хир бац кӀелхьара ваккха ду хьуна. ТӀаккха, وهو يغرق, хи буха воьдучу хенахь, أغرق يا أمير المؤمنين؟ ТӀаккха, амирул муъминин, хьо буха воьдуш ву аьлла вукхо. فقال, аьлла цо: ذاك تقدير العزيز العليم, иза Дала, АллахӀа, сийлахь волуш волу, дуккха Ӏилма долуш волчу АллахӀа, тӀех сов Ӏилма долуш АллахӀа яздина хилла-кх аьлла цо. فبايع الخوارج, цу меттиг ГӀузалат бохучун байӀат дина-кх. Юха сразу шайн дуьхьа. Иштта шайн байӀаташ деш, шайн тобанаш а кхуллуша, кхидальше, иштта шайн тобанаш а кхуллуш лелла уьш, тоба ца деш, юха ца бохуша, тилбелла лелаш болу иштта гӀуллакх нах ду. Кхетий вай? Тоба ца деш. Юха и ГӀузалат бохуш юха хаьржина цара. وأسر من بقي من جماعة شبيب, тӀаккха тӀом ма хилли, вай ма-аллара, ахӀлу сунна болчеран, церан дуьхьа-дуьхьал тӀом ма хилли. ТӀаккха وأخرج, тӀаккха جثة شبيب من الماء, юха тӀаьххьара оцу Шубайби дегӀ оцу хӀордан чуьра арадаьккхина хилла цара. وأخذ رأسه وبعث بها مع أسرى للحجاج, тӀаккха тӀемалоша бу ахӀлу сунна болчара, ара а ваьккхина иза, цуьнан корта Хьаджаджина дӀабахьийтина тӀемалоша, вийна шуна иза аьлла. فلما وقف الأسرى, тӀаккха цаьрца пленный берш хилла хаварижашха, بين يدي الحجاج, хьалха дӀахӀоттинчу хенахь, أمر بقتل رجل منهم. Царах саг ве аьлла хилла. فقال للحجاج, аьлла: اسمع مني بيتين, оцу вуьйш волчо аьлла, шегара ши байтиг ладугӀийла аьлла. Байт боху, стихотворенеш боху ду иза. فأذن له, тӀаккха цо цуьнан пурба делла хилла, и байташ ала дуьйхьа. Иштта байташ аьлла тӀаьххьара дуьйхьа. فلما انتهى أمر الحجاج, байташ аьллачул тӀаьхьа Хьаджаджо ве иза аьлла хилла. وقتل طائفة منهم ثم أطلق الباقين. ТӀаккха царах берш, масалан, ду-кх вай, более активно берш, байатна Хьаджаджо, вуьш паргӀат бехна, ша берш ца байина. خلاصة المذهب, доцца дийцча, и суфрие бохуш берш, уьш, цара хьалхара дерг церан идеология хӀун ду аьлча, لم يكفروا القعدة. И цӀахь Ӏийнарш буй, царна такфир ца дина цара, цундела азарикхаш царна такфир дина хилла суфрие бохучарна. Кхетий вай? لم يكفروا القعدة عن القتال. ТӀаккха, لم يكفروا, такфир ца дина къаӀдан عن القتال. ТӀемах дуьйхьа соьцанаш бу уьш. إذا كانوا معهم, нагахь санна, церан идеологи царна من موافقيهم في الدين والاعتقاد, цаьрца бохуш уьш балахьа, цара такфир деш дац. ТӀом беш, масалан, цаьрца тӀеман ара ца бевлира аьлла, цара такфир ца до. Амма идеологица бохуш бацахь, цара царна такфир до. لا يحكمون بقتل أطفال مخالفيهم ونسائهم خلافا للأزارقة. Азарикхаса, масалан, бераш такфир деш хилла, кхой хьалха шу ма-аллара, азарикха вай буьйцучу хенахь цу чу хьовсур ду шу. То есть لا يحكمون, хӀинца хӀокхара, суфрие бохучара хьукм деш дац, берашна шайн противоречить деш болу бераш дуй дуьхьал болчарна. Кхин йолу тобанаш эр ду кху хаварижаша, хуьлийла уьш. Церан берашна, церан зударшна такфир деш дац цара, то есть такфир аьлча бехк ма биллаш, байъа олуш дац цара, بقتل أطفال مخالفيهم, байъа олуш дац церан бераш, зударий, азарикхаш санна. Иштта кхозлагӀа дерг, لا يرون كفر أطفال مخالفيهم. Царна гуш дац шуна боху, шайна противоречить деш болу, шайна дуьхьал болчеран бераш керстал царна гуш дац боху, суфрие бохучарна. ولا تخليدهم في النار خلافا للأزارقة. Даим уьш жоьжахати чохь хир бу аьлла гуш дац царна, противоположно идеологии азарикха. Суфриес кхечу ала боху цундела. ДоьалгӀа дерг церан идеологи хӀун ю? يرون, шиӀиташна ма-гарра, кхин йолу цхьайолу хаварижийн тобах ма-гарра, التقية جائزة في القول دون عمل. Дешан царна дуй хьуна, хьо принуждениехь валахь, хьоьга керстанал де бохуш далахь, ахӀлу сунна вал жамаӀас хӀун боху, керстанал Ӏамалшца ма де, матта царна дан йиш йолуш ву хьо, кӀелхьарвалархьама дага ца ма дойлахь. Бисмиллах. Алхьамдулиллах. ТӀаккха цара хӀун боху? Четвёртый дерг, вай ма аллара. Такъия, къайладаккхар шайн даг чохь дерг, и мегаш ду боху цара, في القول دون العمل. Дешанца, но Ӏамалца мегар дац. Вай принуждение хила еза боху. А цара принуждение яц, цига Ӏаш волахь мегар ду боху цара иза. Цундела цу тӀе тевжина цара хӀун до дальше дуьйцур ду шуьга. يرون التقية جائزة. Шайн нутро юй, иза ца юьйцу церан шайн идеологи. На словах дерг дуьйцу цара. Кхетий вай? دون عمل, Ӏамал йиш яц только бахара цара. Иза диъолгӀа идеологи яра церан. ПхоьалгӀа дерг хӀун ду церан? ونقل عن بعضهم, цхьаболчаьрга церан деана ду-кх, أنهم جوزوا تزويج المسلمات من كفار قومهم في دار تقية دون دار العلانية. СубхьаналлахӀ. Царна хӀун го боху? Цхьаболчарна, царна го оцу хаварича суфрия, шайн зударий маре бахийта магадо оцу хаварича, хьаьнга бахийта магадо царна? تزويج المسلمات, бусалба зударша, керстанашка шайн къомах болуш болчаьрга. Шайн къомах болуш болчаьрга, тӀаккха оцу хаваричашна шайн зударий маре бахийта магадо цара шайн къомах хилчхьана. Иза керстанал тӀехь хуьлийла, иза ширкан тӀехь хуьлийла, иза ахӀлу куфр волу ширк хилийла иза. Иза магадо хаваричашна. من كفار قومهم في دار, оцу махкахь Ӏаш бу уьш, تقية, къайладоккху шайн убеждение къайлаяккхархьама йогӀуш ю-кх царна. دون دار العلانية. ТӀаккха, субхьаналлахӀ, дуьйна, шаьш бохучигахь Ӏаш уьш бацахь, допустим, керстанашна юкъахь Ӏаш бу-кх уьш. ТӀаккха иза керстанашна юкъахь Ӏаш хилча, маре бахийта магадо-кх царна. Иштта и суфрия бохуш болу хаваричаш азарикъах хьакъаьстина бу уьш, основной хаваричаш общем дуьйна тера бохуш бу уьш дац. دون دار علانية. Публичный доцуш элира-кх вай. وقالت طائفة منهم, царах аьлла хьуна, бехк ма биллаш, ваха ма велла со чекхвала гӀерташ. Царах аьлла-кх шуна баха: إنه متى بعث النبي صلى الله عليه وسلم ففي حين بعثته في ذلك الوقت من ذلك اليوم يلزم جميع أهل المشرق وأهل المغرب الإيمان به. Делан элча вахийтинчу хенахь, царах хилла шу тоба боху шуна суфрия. Делан элча вахийтинчу хенахь, بعث боху ду, пророчество как появилось боху ду цуьнан. Кхетий вай? ТӀаккха цу хенахь массарна тӀехь ду-кх востокехь, западехь цуьнца иман диллар. وإن لم يعرفوا جميع ما جاء به من الشريعة. Царна хууш дацахь, стенца веана иза аьлла царна ца хаахь а. ومن مات منهم قبل أن يبلغه شيء. Нагахь санна шайна цхьа хӀума дӀакхачале, пророчество хӀума дӀакхачале цхьаъ велли царах, مات كافرا олу цара боху. Керста волуш велла иза. أصحاب الفترة олу царах. То есть, или перешеек муха хуьлу, цхьа шина юккъехь дуьйна, период юккъехь дуьйна, велла волу саг дӀакхаьчча доцуш, иштта дуьйна наха бу ца олу цара. ВорхӀалгӀа дерг, бехк ма биллаш, вон хеташ ву шуна со, цундела цхьа мела давление охьаяьлла хьал ду. وقد اختلف في أصحاب الذنوب على ثلاثة أقوال. ТӀаккха кхаа мненин тӀе бекъабелла-кх хьуна боху أصحاب الذنوب. Къинош летош хьокъехь лаьцна нехан. Цара хӀун боху? Къинош латош болчу нахана хьокъехь лаьцна хилаф бевлла уьш на три мнения. على ثلاثة أقوال, кхоъ дош ду шуна. Царах аьлла хьуна боху: فمنهم من قال هم كفار مشركو. Царах аьлла хьуна боху, доккхий къинош летош болу нах уьш керста бу аьллаш бу шу боху оцу хаварича суфрия. كما قالت الأزارقة, азарикъаш ма аллара ду. Даккхий къинош летош берш керста бу аьлла цара. ТӀаккха ومنهم, иштта оцу хаваричех бу-кх, من قال إن الكفر يقع على صاحب الذنب. Къа латош волуш волу саг вуй, иза керстанал деш ву аьлла цара. إذا حده سلطان كما قال بعض البيهسية. Цхьаболу байхасийча ма аллара дуй хьуна. Нагахь санна султано вынести йина решение дуй хьуна, цуьнан наказание йоху аьлла, куьг даккхар, гӀажмаш тохар муха хуьлу наказание. ТӀаккха цуьнан дуй хьуна догӀуш ду-кх хьуна боху керстанал дуй хьуна, доккха къа дина ву-кх иза аьлла. Билгалдаьлла-кх цига. ومنهم, кхозлагӀа мнение ю церан, и кхо мнение ю, цхьанна чохь элира-кх вай. Цхьа тема яра иза, кхаа мнение царна. ومنهم, царах бу-кх, إن من كان ما كان عليه من الأعمال حد لا يسمى صاحبه إلا بالاسم الموضوع له، كزان وسارق وقاتل عمد، وليس صاحبه كافرا ولا مشركا. ТӀаккха кхузахь муха бо: إن من كان عليه, оцу къа тӀехь волуш саг валахь, нагахь санна доккха къа тӀехь, оцу Ӏамалшах хьадд дохуш, لا يسمى صاحبه, цуьнах и къа латийначух олуш дац хьуна боху шен цӀарца а байна. Масалан, цо зина диний, زان олу хьуна цуьнан боху. Цо хӀума лачкъийний, سارق олу хьуна боху. Къола динарг аьлла. وقاتل عمد, хаа хууш стаг вийнарг, убийца олу хьуна цуьнан. وليس صاحبه كافرا, ну и къа латийнарг кафир вац боху, ولا مشركا вац боху, кхозлагӀа мнение йира церан. وكل ذنب ليس فيه حد, аьлла цара тӀаккха. Дополняя. ХӀора къа далахь, нагахь санна шегахь таӀзар долуш а дохуш а, наказание шариатский, уголовный. كترك الصلاة ليس فيه حد, наказание йохуш йоцуш къа далахь иза боху цо. وكل ذنب ليس فيه حد, наказание йохуш йоцуш къа далахь иза, как ламаз дитар санна, ламаз дитар наказание ца йогӀу моьтту царна. Амма марха кхабар цигахь шен кепара шен таӀзариг хьежжина хир ду иза. Барам бац цигахь, ламаз дитар барам бу. فهو كفر, иза керстаналла ду хьуна боху цо вообще Ӏамал йитар. وكل ذنب ليس فيه حد كترك الصلاة, Ӏаддитар Ӏамал, ламаз дар, марха кхабар Ӏаддитар керстаналла гуш бу уьш. Гуш дуй шуна, кхераме къамел ду иза. Марха дитар ша керстаналла лоруш дац. Амма ламаз хьокъа лаьцна и керстаналла ду иза аьлла, асхьабашна юккъехь пайхамарс аьлла хьадисангахь, صلى الله عليه وسلم. Амма цул тӀаьхьа виъ имаман юккъехь разногласие ю, кхиболу имамашна юккъехь разногласие ю иза вопрос. Делахь дуй хьуна, цул хьалха хилла болу Ӏеламнах, и дуккха асхьабаш. Царна юкъахь иджмаъ ю, пайхамаре дош ду, صلى الله عليه وسلم, тхуний царна юкъахь ламаз ду, ламаз дитиначо керстаналла дина, ширк дина аьлла. ТӀаккха цул тӀаьхьа, ну, иджтихӀад дина, жумхӀур Ӏуламаша иджтихӀад дина аьлла, фасикъ ву иза аьлла. Делахьа, вай ма-аллара, раджихь дерг цигахьа керстаналла ду иза ша. وصاحبه, масалан, бац тӀаккха, дальше дуьйцуш бу уьш. И дитинарг вуй марха, ламаза, وصاحبه كافر аьлла. Марха дитинарг керста ма вац. Фасикъ ву иза, доккха къа латуш ву иза. Цо инкарло дой мархана, тӀаккха хуьлуш ву и кафир. وإن المذنب سواء كان ذنبه يوجب حدا, и къа латинарг, цхьатера ду-кх боху, шен таӀзар дохуш хуьлийла иза, яздина долуш долу законехь, шариӀатехь. أو لا حد فيه, я хьад дохуш доцуш, наказание йохуш йоцуш. بفقد الإيمان, ийман цуьнгара дӀадалар бахьана долуш, في وجهين جميعا, шинна агӀора. ТӀаккха боху, وإن كان لا يطلق عليه اسم الكفر, нагахь санна цуьнан олуш дацахь цӀе, цуьнан олуш яцахь цӀе. Куфралла ду иза аьлла олуш дацахь, في الوجه الأول, хьалхара долчу дакъана агӀор вай дийцча, فهو خارج من الإيمان. Делахь ийманах ваьлла ву-кх иза боху, غير داخل في الكفر. Ийманах ваьлла ву боху цара оцу хаварижаша. Куфран чохь а вац боху цара. Ийманах ваьлла хилча мича гӀур ву иза тӀаккха? Философи оцо дуй хьуна дин хӀаллакдо. Философис дин хӀаллакдо. Философи мича чу еана дукха йиг? Уггаре хьалха философи чу еанарг Ирак ю. Ираке чу еана. Циггахь четвёртом, пятых веках къаьсттина дукха яьржина хилла философи. Оцу философиса бусалба дин дохадан долу юккъе чуьра. Философи муха еана цара? Цкъа хьалха эцу грекашкара перш эцна, першкара Ӏарбоша хьаэцна. Иштта Ӏарбошкахула дин дохадан доладелла. Ӏарбошкахула бохург ду сан иза, динна муътазилич, хариджиты, муътазилиты, джахмиты, шииты, им подобные, цара дин юккъе чуьра дохадан доладелла сектанаш. ТӀаккха оцу сектанаш дохийна ду вай дин. ТӀаккха وقالت الشبيبة. Шубайба бохучо аьлла-кх, منهم, царах болуш бу, восьмой идеологи ю церан иза. بجواز تولي المرأة الإمامة العظمى. لا إله إلا الله. Шубайба бохучо боху хӀинца, мегаш ду-кх зуда бусалба нахана массарна коьрта яла. Бусалбанийн халиф хила, имам хила. То есть имаматул Ӏузма бохург ду, великое правление шен карахь хилийта, бусалба зудчун бакъо ю иза. كما فعلوا بغزالة. ГӀазалат бохуш йолчун ма-дарра цара. بعد مصرع شبيب. Шубайб дӀаваьллачул тӀаьхьа зудчун караделла цара иза. هذا وقد يفهم من بعض أقوال أئمتهم. Церан имамашкара кхеташ ду-кх шуна боху иза иштта. أنهم لا يرون إباحة دماء المسلمين مخالفيه. Шайн хилпало еш болчеран цӀий магадеш бац уьш изначально. ولا يرون أن دار المخالفين دار حرب. Шайн противоречие еш берш буй, бусалба хуьлу, кхиберш хуьлу уьш. Дарул хьарб ю ца боху цара иза. ТӀом бан мегаш ду ца боху церан. Дарул хьарб хьанна олуш? Керстий, бусалба нахана юккъехь договор яц. Керста нах бусалба нахана тӀе етта, бусалба нах царна тӀе а етта. Царна юккъехь договор яц. И договор йоцучу махкаха Дарул хьарб олу оцу керста махках. Кхетий вай? Война, то есть территория войны боху ду иза. Территория войны, цигахь тӀом бан йиш йолуш ду. ТӀаккха цара бусалба нехан даьхни а лечкъадо, хьа а доккху цаьргара, церан зударий дӀабуьгу шайн луъучунна, шайн луъург чу а бухку цара, иштта бусалба нехан йиш ю дуьхьал дан. Кхетий, хӀунда аьлча вовшаха цара хьанал бина. Пока не договорятся. ТӀаккха иза Дарул Ислам ва Дарул Куфр аьлла декъалучу хенахь ду иза. Цу меттиг баха: لا يرون إباحة دماء المسلمين المخالفين ولا يرون أن دار المخالفين دار حرب. ولا يرون, гуш дац кхунна царна, иштта баха. قتال أحد غير معسكر السلطان والله أعلم. Иштта гуш дац кхунна царна баха, оцу хаварична, суфрия бохучарна. ولا يرون قتال أحد, цхьанний дуьхьал тӀом бан мегар ду аьлла ца го царна. غير معسكر السلطان, султанан бен дуьхьал вала мегар дац шариатский волуш волчун. Представьте, цара ца боху шариатский. Шариатский верг вуй султан. Цуьнан дуьхьал бовла мегар ду, вукхарна дуьхьал бовла мегар дац, кхин йолу сектанашна шайца противоречи болчарна. Иштта понятие ю оцу нехан, Дала лардойла вай оцу сектанашах. Дала кхетам лойла вайна. Шайн хаттарш далахь, хаттарш де.